Аан дойду кырдьаҕастар күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Аламай күн сыламынан күндү биһиги ытык-мааны аҕам саастаах дьоммут сэргэбит. Бүгүҥҥү күн эһиги күҥҥүт. Ирэ-хоро кэпсэтэн, санааҕытын астаһан, ааспыты санаһан, кэлэри кэпсэтэн, үөрэн-көтөн, өрөйөн-чөрөйөн биэрин. Улуу Өктөөп 100 сыллаах юбилейа чугаһаата. Урукку сэбиэскэй кэм оҕолоругар бу күн олох умнуллубат. Улуу Өктөөп 100 сыла история буоллаҕа. Өктөөп революцията Саха сиригэр сэллиги, трахоманы, араас куһаҕан ыарыылары ньүдьү-балай хараҥа, хаалымньаҥ олоҕу аччыктааһын быстарыыны, баай баттыгаһын суох оҥорбута. Улуу Өктөөп 100 сылын көрсө диэн бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы үөрүүлээх күммүтүн оччотооҕу күүрээннээх кэми санатан былааһы сэбиэккэ диэн ырыанан арыйарбытын көҥүллээн. Сэтинньи сэттистии күүрэннээх күнүгэр Сэринэн сэтэрэн уотунан умайан Сүлүйэ үрдүнэн сүллэлээх олору Сүллэрэн боллоро тыытыллан таҕыста Баттаммыт барыта тахсаннар Барабан охсоннор бардылар бардылар Уруйдан, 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 Беларусь века. Тарахан олбохто таппытал олоҕун Тангынар таммарда хансалы хайытын Тынгынар тимирдээх түнүктээх түрмэтин Түннэри ытыйа көрчэхти көрүтэ Бары бар, баттаммыт, Баттаммыт барыта тахсаннар, барабан охсоннор, бардылар, бардылар. Уруйдан, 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 Былары сарыкка. Бары сир үрдүнэн байбампыр аймаҕа бары бар баттаммыт хааннарын толоно уҥуохтаах эттэри урусхал оҥорбут улухан иэстэрин иэститэтэринэ Бары бары бар бар баттаммыт баттаммыт барыта тахсаннар барабан охсоннор бардыһан бардылар уруйдан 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 Ылары сарыка уруйдан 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 Ылары сарыка Алтынньы ый Хотой Айыы ыйынан ааттанар. Кыһыммыт саҕаланар кэмэ. Онуоха аныгы сиэринэн ый маҥнайгы бырааһынньыгынан аҕам саастаах дьон күнүнэн көрсө кырдьаҕастар декадалара үтүө үгэскэ кубулуйда. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэ истиҥ тылларын этэр Хатыҥ Арыы нэһилиэк муниципальнай тэрилии депутаттарын сэбиэтин председателэ Евгений Геннадьевич Жирков. Чөйгө киһиннэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара күндү аҕам саастаах дьоммут сэргэбит. Иһитни барыгытын бу октябрь бастакы бырааһынньыга аҕам саастаах дьоннор күннэрин билэтии олорбутунан ититик истинник Хатыгары нэһилиэк дьаһалтатын, нэһилиэк сэбиэтин, нэһилиэк общественнай аатыттан эҕэрдэлиибин көҕүлээн. Оннуттан барыгытыгар доруобуйаны өссө төгүл бэйэҕит тулалыыр эйгэҕит, дьонноргут сэргэҕит эһигитини. өрүүтүн үөрдэ турдуннар. Дьолу эргэни бэйэҕит оҕолоргутугар, кэрэ аҥардаргытыгар уонна кыра оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр. Эһигитини өрүү кинилэр үөрдэ турдуннар, хомоппотуннар. Уонна түгэнинэн туһанаммын мин бүгүн бу бэлиэ күҥҥэ кыттарыхпын баарыбын бу Хатыҥ Арыы нэһилиэк биир бэлиэтин Олесова Елизавета Дмитриевнаҕа О награждении знаком отличия за заслуги перед муниципальным образованием Хатынарынский наслед Олесову Елизавету Дмитриевну за значительный вклад в культуру развития, общественную деятельность наслега Улуса и Республики в связи с 70-летним юбилеем наградить знаком отличия за заслуги перед Хатынарынский наслед Олесову Елизавету Дмитриевну, ветерана труда, почетного жителя муниципального образования Хатынарынский наслед села Аппаны. Глава муниципального образования Хатынарынский наслед Юрий Иннокентьевич Лепцов, председатель наследного совета Евгений Геннадьевич Жирков. Эҕэрдэлиибит ытыспыт тыаһа! О награждении знаком отличия за заслуги перед муниципальным образованием Хатынарынский наслед награждается Евсеева Татьяна Ивановна. За значительный вклад в культурно-спортивную и общественную деятельность наслега Улуса и Республики наградить знаком отличия за заслуги перед муниципальным образованием Хатынарынский наслед Евсееву Татьяну Ивановну, ветерана труда, руководителя фольклорного кружка «Агохай». Председатель Наследного совета Жирков Евгений Геннадьевич, глава муниципального образования Хатынарынский наслед Слепцов Юрий Иннокентьевич. Уонна өссө төгүл это бары аҕам саастаах дьоммутун сэргэбитин биһиги бу урукку дьоннор булла биһиги булаана бу эдэр дьоннор ол хаҕана кеме хабан хаалбыппыт быйыл бу эппэппит 100 сыллаах юбилейин эми үөрэ-көтө көрсүөххэйин биһи станаан сэбиэттэр бааллар этэ оннуттан өрүү күүстээх коммунист былааһа баар этэ Онуттан биһи бары ол кэмҥэ таарыйбыппыт, биһи оттон бүтэһик оҕолорбут буолуо ол хаҕанаа кэмнэр. Онуттан бүгүҥҥү киэһээҥҥигэ бары кылгас сайыҥҥа оттон бэйэни көрсүөр аҕыйах буолааччы, обычно түбүк буолааччы. Оны бүгүн киэһэ бэйэ-бэйэҕитин кытта кэпсэһэн, сонуна атастаһан үчүгэйдик ханньанан бу киэһэни атаараргытыгар. Ты вспомни, товарищ, 17-й год, и памятней не было года, когда изможденный войною народ за правду шел в бой и свободу. Не стало тогда для народа преград, из верной дороги не сбились. Ни козни Антанты, ни яростный град из пуль и осколков и были. Сердца у бойцов тогда тверже свинца, ведь были сердца их из стали. И храбрость и твердость не знала конца, они за тебя воевали. Туман буолбут хонуктар тумулларын кэтэҕэр кыһыл буурҕа аттаахтар ньиргиэрдэрэ иһиллэр. Ленин сирдиир илиитэ, саҥатыгын дуораана, кылаас, кылаас сэриитэ, ыччат күүстээх долгуна. Бары эдэр уохтары батталлааҕы эһиигэ, киирин тиһэх сэриигэ баайдары самнаран, Ленин ити саҥата мөлүйүөннэри долгутта. Булдьа уоттаах буурҕата буржуй тыынын булкуйда. Дьиэбэр кэлэн утуйабын Сарсыарда мин уһуктуом чыычаах ырыатыттан кэрэтиэн барыта кэрэтиэн Дорообо мин дойдум сарсыардата Мин туойум эмтэрэ көстүүгүн Дорообо күн тахсар сарҕата Мин олоҕу ахтыыбын эбиппин Уһуктар мин дойдум киирбит күн тахсарыны арай мин ороммо сытабын Мин дууһам үөһэ талаһар киирбит күнү өрбөөр кэрэтиэн барыта кэрэтиэн Дорообо мин дойдум сарсыардата Мин туойум эн кэрэ көстүүгүн Дорообо күн тахсар сарҕата Мин олоҕу ахтыыбын эбиппин Дорообо мин дойдум сарсыардата Мин туойум эн кэрэ көстүүгүн Дорообо күн тахсар сарҕата Мин олоҕу ахтыыбын эбиппин Мин олоҕу ахтыыбын эбиппин Өссө төгүл баргытын бырааһынньыктан үтүө эҕэрдэлиибин. Баҕарабын туйгун доруобуйаны, дьоллоох буолун бар дьоно. Барыларын кыттыһан тураммын дьэ барбыттар үчүгэй доруобуйаны, олоххутугар олох үчүгэй сиэннэргитин, оҕолоргутун, оҕолоргут сиэннэргит куруук өйдүү-саныы ыһыттыннар. Вот. Бу бүгүҥҥү биэчэргэ буоллаҕына мин тугу этиэхпин баҕарабын. Эти коллекция диэн баар дии, аҕаларын диэбиттэрэ. Ону биһиэхэ Валентина Петровна Говорова олох то диэххэ легенда. Кини куруук туох баар бырааһынньык аайы эмиэ кыттааччы туоҕунан выставканнан. Бүгүн буолана кини наһаа уникальнай коллекцияны аҕалла. Валентина Петровна олох оскуолаттан ахсыс класстан диэбиккэ дылы Ленинградка баран үөрэммитэ, школаҕа аан бастаан, онтон дьэ институкка. Ону итиннэ наһаа уникальный, наһаа үчүгэй коллекциялаах. Ону бэйэтэ билин кэпсиэҕэ. Валентина Петровна биһиэхэ олор кытык легенда. Чэ, онно барыгытын эҕэрдэлиибин. Барыгытын аҕа саастаах нэһилиэк кырдьаҕастарын эҕэрдэлиибин праздниктарынан барыгытыгар үччэ төгүл үтүөнү, дьолу-соргуну баҕарабын. Уонна самое главное это биһиэхэ кырдьаҕастарга доруобуйа, онон төһө кыалларынан өр сылларга барыгытыгар баҕарабын. Начальнай школаны бүтэрэрбэр Түөрт сыллаахха бүтэрбитим. Онно үөрэнэ сырыттахпытына биһиэхэ подарок бу маннык тетрадь тетрадтары биэрэр этилэр. Бу көрөргүт курдук бу маннык тетрадтар бу 37 сыллаахха мин төрөөбүтүм. Түөрт сыл сыллаахха маннык бу тетрадь тахсыбыта. 37 сыллаахха. Бу мин начальный кылааһы 45 сыллаахха бүтэрэрбэ бу маннык тетрадтары миэхэ бэлэхтээбиттэрин баччааҥҥа диэри олох ханна да бырахпакка илдьэ сылдьабын. Бу манна аҕыйах, конечно, элбэх оҕус этэ, уонча тетрадь этэ. Сыл аайы үчүгэйдик үөрэнэр буоламмын, сыл аайы подарок ылар этим, онтубайбын наһаа били харыстааммын идиэ этим. Билиҥҥэ диэри бу оҕолуу даже үөрэнэ барарбар илдьэ барбытым. Талисман курдук илдьэ сылдьабын баччааҥҥа диэри. Онуттан аҕабыт ол оскуола олбуоруттан түөрдүөн бир сыллаах армияҕа барбыта. Онно баран баран төннүбэтэҕэ 43 сыллаахха хара извещение уже ылбыппыт. Элбэх оҕо алта оҕо тулаайах хаалбыттара. Онуттан улууска улууска буола оройуон буолла Оройуоннай центрга сэттис кылааһы бүтэрбитим. Оннуттан үөрэҕин үөрэх барыта куһаҕана буоламмыныттан Министерство просвещения бу Якутскайтан миэхэ направление ыыппыттара. Ленинградка үөрэнэ барарбар. Ол эмиэ историялаах курдук хайдаара, ол ханна эрэ тыаҕа улааппыт оҕоҕо Москваттан Якутскайтан направление телеграмма кэлбитигэр наһаа соһуйбутум. Ол гынан баран хайыамый оттон төһө кыалларынан табаннан, тыыннан, ол хаҥана самолеттааҕы, туохтааҕы оҕо иһинэн төһө кыалларынан маны Якутскайы буламмын комсомол секретарь миэхэ баржаҕа олордон баран пассажирскай самолет туохха пароходка устудьуоннарга туттаран кэбистэ. Сэттис кылаас кэнниттэн ол үөрэнээччи кыра буоллаҕым дии. Инньэ гынаммын Ленинградка биир ыйы быһа айаннааммын тиийэммин тоҕус сыл биир сыл үөрэммин академияла иһитим онон тоҕус сыл Ленинградка үөрэммитим. Ол үөрэнэ сылдьаммын мин Владимир Ильич семьятын туһунан кинигэлэри, открыткалары, знак значоктары хомуйар этим. Школаҕа үөрэнэ сылдьаммын, ахсыс тохсус кылааска үөрэнэ сылдьан Ленинградка ол материаллартан бу как раз бу коллекция бу Ленинград үөрэнэ сылдьан Ленин Ленин знак барыта барыта бу Ленин туохтара. Биэһэн сыллаахтан ыла итиитиэх итиитиэхтары Ол ызнааҕынан эрэ буолбакка, семьяларын туһунан кинигэ хомуйар этим. Үөрэнэргэ даҕаны кытаанах буола улаҕаны. Алтан сыллаахха бу школаны фото фото Ленина диэн бу кинигэ миэхэ бэлэхтээбиттэрэ. Ону баччааҥҥа диэри бу Ленин туһунан фотографиялара бу Ленин диэнэр, ону барытын илдьэ сылдьабын. Аны уоллаҕына бэйэҕит да билэргит буолуо Анна Ильинична ииппит уола Елизара семья Ульяновых диэн бу кинигэ суруйбут этэ. Бу манна бу кинигэҕэ кинилэр тустарынан барыта доскональный үчүгэй баайдык курулла сылдьар. Бу саамай сыаннай кинигэм бу. Бу Ульяновтар семьяларын туһунан. Подарок. Подарок бу Ульяновтар ол алтоҕолоохтор этэ ол бу маамаларын туһунан биографические данные. Бу маннык кинигэ олох суох. Бу Ленинградка үөрэнэ сылдьан маннык булбут кинигэм олох библиотекаттан эрээдэм через улицу общежитие олорор этим ол күн аайы онно библиотекаҕа маҕаһыын библиотека буолуо да магазин баар этэ кинигэ диэн онно курутун билдьэр этим онно туох таҕыста да маннык кинилэр тустарынан кинигэни хомуйар Оннуттан значоктар буоллаҕына эмиэ ол хаҕынааҕыттан хомуллубут значоктар бу саха Саха Республикатын посвященный значоктар барыта. Оттон мин манна вообще миэхэ атын значоктар эмиэ элбэхтэр бу именно бу. көрүүгэ бу саха быйыл 385 сылын эмиэ бырааһынньыктаабыппыт, онно посвященный диэммин бу значоктары аҕалбытым Саха сирин анаан диэммин. Ити курдук оттон Оннуттан барыгытыгар баҕарабын дьолу-соргуну, бу курдук активнайдык кыттыҥ. Оттон бу Ленинград для меня история диэбиккэ дылы, каждый камень памятник диэбиккэ дылы наһаа билигин даҕаны сүрдээх үчүгэйдик саныыбын, ахтабын. Ол как раз суруллан турар 1917 сыл диэн. Бу манна значокка Ханна барда? Ол диэки бардылар да. Ол онно значок бар буолуохтаах эмиэ как раз 1917 год диэн значок улахан бар буолуохтаах. Чэ ладно, барыгытыгар эҕэрдэ. Октября диэҥҥэ бу маннык эмиэ биэрэллэр этэ. Бу биһиги начальный кылааска дьон биир кылааспытыгар биэрбиттэрин ити дьөһөдьөбүн. Ону кытары бу октябренокка киирэргэ Маннык. Ага, манна был октябрята, онно был наших правил ровно пять, мы их будем выполнять деннэх. Бу манна хаартыскаларын сыһара, уонна бу манна посвящение бар. Онтон буолана бу пионерга киирэргэ, манна дьэ бу клятвата им барыта баар эмиэ. Бу оҕо манна эмиэ киирэр оҕо хаартыската сыһарыллар. Уонна бу комсомолга киирэргэ. Мин Татьяна Федоровна Семеновна Чурапчыттан төрүттээхпин. Аҕа уон биирим буолла. Ону туох бу олох салҕанар диэн мин бэйэм төрүччүлэрим туһунан былырыын олорон суруйаммын үчүгэй баайтык бу биһиги библиотекаҕа биһиги музейбытыгар биэрэммин үчүгэй баайтык оҥорон миэхэҕэ память курдук оҥороннор сүүрбэччэ кинини оҥорон биэрбиттэрэ. Онон мин ийэбэр, аҕабар уонна бииргэ төрөөбүттэрбэр Үрдээх улахан үчүгэй туоҕу памяти бэлэҕи оҥордун диэн бэйэм толкуйдаан турабын. Уонна инникитин даҕаны эмиэ этэҥҥэ сырыттахпына бэйэм эмиэ олорбут сирдэрим тустарынан, үтүө мааны дьоннорум тустарынан эмиэ баҕар этэҥҥэ сырыттахпына кылгас эмиэ маннык туох брошюра таһаарыам дуо диэн холобур былааннаахпын. Уонна оттон Бу урук комсомол, орто комсомолга киирэрбитигэр, бу комсомолга киирэрбитигэр комсомол туоҕун биэрбиттэрэ, оччолорго сэрии бириэмэтин хаҕана сэрииттэн оттон хаҕа тахсан баран ону буоллаҕына бу биэрбиттэрин баччааҥҥа диэри тоһо илдьэбит туохпут уонна бу партийнай партия туоҕун эмиэ значогун эмиэ бу иккиэннэрин соһо илдьэбит аны бу былыргы бу туох баар Бу Былаат, бу былаат буоллаҕына суолтата дьахай улахан, бу ийэбиттэн хаалбыт былаат, ийэбиттэн. Мин ийэм оттон баара буолар билигин сүүстэн таҕыстаайыбы да, онон мин оҕомуттан такайым, оҕомуттан таҕыстым. Онон бу олох сүүстэн тахсаһыллааҕы былаат сылдьар. Ону мин бу бэлэх оҥостон илдьэр дьонум эмиэ. Олор үйэм тухары. Уонна улахан чороон баар этэ, ийэм аахтан хаалбыт чороон, Ол чорооммун буоллаҕына, Антай дьиэбэр хаалбыт. Быраап дьиэтигэр хаалбыта. Элбэх открыткалар бааллар. Ойос буотун студентскай ыһылларбытыттан ыла араһаты түнчүк открытка баар буолла. Оны эмиэ антах хааллара буолла. Манна хоспотум, манна илдьэ кэлбэтим. Уонна бу балалайкам баар. Балалайкам түөрт биэһэн сыл устата бу сулуусабалаата. Бу Хатын Арыы нэһилиэгин кырдьаҕастарын уонна олохтоохторун эдэр ыччаттарын кэскиллэрин холобур барыбытын бу кырдьаҕастар күннэринэн уонна учууталлар ааспыт учууталлар күннэринэн аҕа саастаах дьоннор күннэринэн уонна туолбут тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн барыбытын итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Уонна эһиэхэҕэ биһиги былыр бу кырдьаҕас саастаах дьоннор кэлэн олороллор. Ол гынан баран кинилэр биһиги булан малас буоллахтара дии. Биһиги манна уонтан таххыбыттар аҕыйахпыт. Биэспит тортабыт быһылаах. Онтон атыттар бары эдэрдэр. Сэттэ уоннара, син сэттэ уонун ааспыт. Ити эдэр дьоннор. Онон биһиги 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 биһигини батан олох аҕа уоннарын ааһан, тоҕо уоннары диэри тиийдинэр, сүүс саас кэлэр диэри бэйэ-бэйэлэрин кытта өйөссөн олордунар диэн алгыс тылын аҕыздааханы кэлгэннэ кына таһааны. Дьыллар күннэрин уокка сулусту сырдатар. Бу бастакан чыымалар биһи оскуолаҕа оскуоланы бүтэрэн баран дояркалаабыппыт. Онно Карл Маркс холкуос Амосов совхоз этэ бүтэрэрбитигэр бастаан Карл Маркс холкуос этэ, онтон Амосов совхозтар үчүгэйдик үлэлээтигит диэн бу подарок биэрбиттэрэ. Барыбытыгар подарок биэрбиттэрэ, грамота биэрбиттэрэ. Ону кыргыттарга үксүлэригэр чаһы биэрбиттэрэ, ол саҕана чаһы уу наһаа үчүгэй курдук этэ. А так чаһылара уже уһуо Мин постаканем бу сылдьар. 71 сыллаах буолуо. Кэргэним уонна эдэр дьоммут хомуйбуппут. Аны быраан бу значоктар билигин советскай былаас хайдах хайдан испитин барытын көрдөрөр значоктар илдьэллэр. Мин билигин этэбин манна биһи бары олоробут Советскай былаас саҕана төрөөбүт уонна Советскай былаас саҕата үлэлээн кэлбит дьоннор олорор бары. Фестиваллар хаһан буолбуттара ким барыта бар. Фестиваллар билин молодежный фестиваль буола турар батта бу күннэргэ. Оннук фестиваль ааманна биэн сэттэ сыллааха буолбут эбит Россия Союзка. 215 сыллааха буолбут эбит. Билигин бу үс фестиваль буолар. Онно туран бу значоктарга бу барыта бар манна. Онно Олимпиада 10 сыллааҕы ингене мен барыта бар. Онон бу историческай значоктар. Бу значоктары мин оскуолаҕа үөрэнэхпиттэн ата мунньабын. Оскуолаҕа буоллам оскуолатыгар. Онно баран иһэн наркишедай маҕаһыыҥҥа киирэр этим, хаайсардай маҕаһыыҥҥа сылдьар этим. Онно маннык значоктар атыыланаллар этэ. Ону киирдэҕим аайы биирдии значогу хомуйан иһэр этим. Ол курдук хомуйан онно манна байтырыттан онтон бу Блин, антах дьиэҕэ элбэх, конечно, коллекция полный сүүчэкэ Ну, манна били Октябрьская революция туһунан значоктар элбэхтэр. Былааһы Советка диэн, власть Советом диэн. Уонна бу революция Бастатан туран барыгытын бу бүгүҥҥү бырааһынньыгынан уонна бу саастаахтарга анаан бүтэрийбит дьоҥҥо махтанан тураммыт. Үчүгэйиэн бу сиргэ диэби курдук дьэ саамай үчүгэй бириэмэҕэ биһи олорон ааһан эрэбит дьаһаныбыт. Туох да сэриитэ оннугу манныга суох. Бу мин буоллаҕына специально бүгүн бу тематынан революция туһунан эрэ значоктар аҕалбытым, а так Саха сирин туһунан мунньабын бу кэннэ. Манна октябренаттан саҕалаан комсомол, пионер диэн барыта баар. Уонна бу былыкысым 28 сылтан ата дьэ бу 31-е төрдөн, 5-е төрдөн, аҕаһы киһэн алтата диэн барыта баар. Уонна 45 сыллааҕы бу Орджоникидзелар бааллар, Хомуопа баар, Фрунзе баар. Тетинник элбэх эһэ көрөрүт. Уонна бу кинигэбин этиэхпин баҕарым. Бу уникальный Бу кинигэни мин бэйэм ылбатаҕым, конечно, миигин кинигэни мунньар диэн. Манна даҕатан эттэххэ саха кинигэтин мунньабын мен коллекциялыыбын. Ону буоллаҕына суруйааччыларын туоҕа арааһынай роман иһин буолбатах. Уникальнай дьоннор тустарынан или саха искусствотын, культуратын туһунан үөрэҕин сайдыытын туһунан мунньабын. Оннук сүүсүгэ кинигэлээхпин. Бу 76 сыллаах кинигэ. Билиги Октябрь 17 диэн. Уонна бу биһи дьэ оҕолорбутугар бу Ленин импичник диэн бастакы ардаххай уникальнай кинигэ. Манан да биһи оҕолорбутун улаатыннардахпыт диэн. Уонна аха бу уммуһаппыт биһи киэн туттар киһибит уммуһаппыт саамай биир бастар революционер. Бары доруобай буолун, уонна куруук маннык үөрэ-көтө кэлин. Бу Аллаха үчүгэйдик тэрийэр дьону поддержкалаан диэхпин баҕарабын. Улуу Өктөөп 100 сыллаах үбүлүөйүнэн бары саара барбыт дьоннору, үлэ ветераннарын, үлэ тыыл ветераннарын истиҥник эҕэрдэлиибин. Барыгытын доруобуйаны, өссө да элбэх үбүлүөйдэр көрсө туруҥ. Урут бу мин оҕо эрдэхпиттэн наар Улуу Өктөөп историятын история учууталлара Михаил Михайлович Шапошников, Михаил Алексеевич Сивцев сүрдээх үчүгэйдик итийэн-кутуйан барытын биһэ кэпсииллэр этэ. Уонна оччолортон Кыра эрдэхпититтэн Улуу Өктөөп бырааһынньыга наһаа күүтүүлээх, наһаа өрөгөйдөөх, наһаа үчүгэй бырааһынньык буолар этэ. Ыал аайы бырааһынньык, кулууп аайы бырааһынньык, дьиэлэр, общественнай миэстэлэр туох уулусса барыта кыһыл лозуннарынан игин киэргэтиллэллэр этэ. Киһи барыта өрө көтөҕүллэн. Оннооҕор эн. Ити Өктөөп бырааһынньытын бырааһынньыгын дакылаатын иһин иһиттэххинэ пионерскай үлэҕэ горн тыаһын иһин былааҕа иһин көрдөххүнэ сүрдээҕин өрө көтөҕүллэҕин бу дойдугунан хайдах эрэ кыра да буолларгын киэн туттуу чувствовата баар буолааччы. Ол курдук биһиги Бөтүҥ оскуолатын сэттэ сэттэ кылаастаах оскуолатыгар туох да наһаа үчүгэйдик иитэллэр үөрэтэллэр этэ. Онно Өктөөп бырааһынньыгар, биир Өктөөп бырааһынньыгар бэйэм сэттэ сыллаахха бу 325 сыл нуучча норуотун кытта бииргэ диэн тыһыынча 3632 биэһин сэттэ диэн кинигэни миэхэ бэлэхтээбиттэрэ бу уурулла сылдьар. Бу, бу бырааһынньыкка миэхэ икки кинигэни биэрбиттэрэ. Үчүгэй үөрэҕим уонна пионерскай үлэҕэ актыыбынай кыттыым иһин Улуу Өктөөп 4 сыллаах үбүлүөйүнэн манна уһурулла сылдьар. Бу иһигэр буоллаҕына бу хаартыска баар. 60 сылла, 1960 сыллааҕы Өктөөп бырааһынньыгар биһи Намҥа үөрэммиппит, онно наар Өктөөп парад буолар этэ. Ол парад оччолорго маннык эбит. Манна мин балтым Тихонова Матрена Николаевна бу диэн наһаа үөрэн-көтөн, син тымныы этэ оччолорго. Онно биһи бэргэһэбит суох, эрэһиинкэ былаат диэн ааттыыбыт, трикотаж былааты, ону баанабыт, уонна дьэ онно кэтэһэн манаһан дьэ наһаа кэтэһиннэрбэттэр этэ. Барыта точнай буолар этэ урут мероприятие. Бу дьэ былаах тутурдаах, лозунг тутурдаах бу парад. Ааха. Кириптова, хаацката. Уонна оттон оччотугун да буолбата мин олен бу тыынча ааха тыынча өктөөп 71 сылынан бу грамота оттон миэхэ үлэбэр биэрбиттэрэ оҕолору иитиигэ уонна 70 сыллаах туох эмиэ бу Ленин туохтаах 70 сыллаах Ленин ааха бу туох 70 сылынан үктеп кэлэ Уонна бу Евдокия Петровна бу 90 сылынан бу биэттэлээбит эбит. Ааха. Бука барбыта билбитэ буолуо. Бу. Ааха, 90 сыл, 10 сылынан Ааха. Чугунна баргытар доруобуйаны баарым, тэрийбиккин махтал. Ийе сылларылым дуу, ийе куһарылым дуу, оҕо саспын сарыахпын, оҕо буоларылыахпын. Дьоһуннук кутуллар музыка аймаата саһырбыт сүрэхпин санатта оҕо саас кэмнэрбин аан бастаан биэчэргэ кэлбиппин эдэркээн саастарым аргыһа алыптаах дорҕоонун билигин даҕаны сүрэхпин нүөлүтэр дууһабын долгутар Эргиилэр саастары бары төннөрөн, Эннигин абылаан эрдэҕим, Эрчимнээх илиигэ уйдаран, Эргийэр үҥкүүлүүр курдукпун. Эдэркээн саастарым аргыһа, Алыптаах дорҕоонун эпиилигин даҕаны сүрэхпин нүөлүтэр. Дууһабын долгутар. Эдэркээн саастарым аргыһа, алыптаах дорҕоонун билигин даҕаны сүрэхпин үөлүтэр, дууһабын долгутар. Кырдьары билимэ сүдү вальс, умнууга хаалыма дьикти вальс, хаһан да салгыбат умнубат, ол дьоллоох кэмнэр бүтүн күүтэр. Эдэркээн саастарым аргыһа, алыптаах